Sejak dari dulu, sejak zaman Islam dibawa ke sini, ngantos zaman Mbah Hasim nulis kitab niku, Jawa Nusantara niku semuanya sepakat berahlus sunnah wal jamaah. Fikihipun derek madhab Syafi'i, akidahipun derek Imam Asy'ari utawi Maturidi, thariqahipun derek Imam Junaid al-Baghdadi. Semua klaim-klaim thariqah yang tidak bersanad ke Imam Junaid mboten muktabar. Mboten muktabar. Lalu Imam Junaid enggak ada pengikut, enggak ada murid, Abil Hasan Asy'adzili, Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dan bagaimana mencari padu titik temu antara syariat kali hakikat. Terlalu condong hakikat abai syariat salah. Terlalu condong syariat abai hakikat juga salah. Titik tengahnya nderek Imam Ghazali. Thariqahmu maaf, hakikatmu batal kalau tanpa syariat. Syariatmu zong kalau enggak ada hakikatnya. Kedah kali-kali pun. Nah, belakangan tirose Mbah Hasyim mulai banyak aliran masuk ke Indonesia, termasuk aliran Wahabi ketika itu lewat gerakan di Sumatera Barat sampai ada yang namanya Perang Padri. Terus ada golongan-golongan yang macam-macam. Lah golongan yang baru yang dulu enggak ada di Nusantara ini, ada kalanya yang terindikasi Wahabi, mulutan haram, selamatan haram, manakiban haram, wiridan haram, kunut subuh ra oleh, salaman mari salat yo ora oleh, macam-macam ora titik-titik haram, titik-titik bid'ah. Lalu ziarah kubur diarani musyrik, tawasul diarani musyrik. Lalu selamatan pitung dino diarani kejawen dan yang lain-lain. Juga muncul golongan Syiah ngelok nih para sahabat. Bahkan beberapa sahabat dianggap kafir oleh golongan Syiah dan golongan lain-lain. Nah, itu yang mendorong para kiai yang dimotori Mbah Hasyim Asy'ari mendirikan Nahdlatul Ulama. Dari situ para rawuh kita mangertos tujuan didirikannya NU niku damel nguri-nguri njogo melestarikan Islam Nusantara yang dari dulu ngono kuwi. Madhab Syafi'i, Asy'ari, Maturidi, thariqahipun Imam Junaid al-Baghdadi, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Abil Hasan Asy'adzili, Imam Ghazali. NU didirikan untuk menjaga niku dari pengaruh-pengaruh paham dan gerakan asing yang mulai masuk ke Indonesia, beberapa didukung Belanda. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kita sedaya tiyang NU, baik dalam rangka memperingati Hari Santri atau tidak, tetap nggadai semangat, kudu tetap nggadai ghirah, kepedulian, kepekaan, terus pun dinjogo ahlus sunnah wal jamaah, supaya kita sak keluarga, sak lingkungan, sak jamaah, tetap Syafi'i, tetap Asy'ari, tetap Maturidi, tetap Imam Ghazali, tetap Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sak tunggalani. Ampun ngantos diowawai. Eman para rawuh kelambine NU, tapi sampun mboten Syafi'i malih. Atau di luar madhab 4, eman. Eman kelambine NU tibake liberal, eman. Eman klambine NU tibake nyun sewu FPI, eman. Ngoten. NU yo NU, Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan itu tegas dinyatakan Mbah Hasyim
Ahlus sunnah yang kami maksud mengikuti salah satu madhab 4, utamanya madhab Syafi'i, tauhidnya, akidahnya ini kuwau, Asy'ariyah, Maturidiyah, Thariqah ini kuwau. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kalau rumiyin Saudi dikuasai Wahabi. Raja Faisal berkeinginan membongkar makame Kanjeng Nabi krono dianggap ajang kemusyrikan. Lelek makame Nabi dibongkar bahaya. Gerakan-gerakan ngowang-ngowai makam, bongkar-bongkar makam. Niku ngaku nggak ngaku, roh nggak roh, diakui atau tidak, kui gerakane Yahudi. Dan itu bahaya. Andai nggak dicegah, makam Nabi dibongkar temenan para rawuh, 1000 tahun berikutnya, Islam niku namung cerita tanpa bukti. Opo enek Nabi Muhammad? Enek, lanti makame, mboten enten makame. Jadi namung seakan dongeng mawon tanpa ada bukti. Untungnya Mbah Hasyim segera rapat datang Surabaya, teng Bubutan, memutuskan membentuk Lajnatul Hijaz. Membentuk komite Hijaz berangkat teng Mekah. Tujuan pokoknya satu, meminta kerajaan Saudi meskipun Wahabi, supaya imam-imam di Masjidil Haram tetap Ahlus Sunnah wal Jamaah sak khotib-khotibe. Juga memohon melobi supaya enggak jadi membongkar makam Kanjeng Nabi. Berangkat teng mriko yang mimpin Mbah Yai Wahab Hasbullah. Ulang Lajnatul Hijaz ini membuat rekomendasi usulan-usulan yang salah satu di antara sekian usulan itu, ayo Indonesia mendirikan organisasi untuk mencegah Wahabi, juga mencegah golongan lain, dan jogo nguri-nguri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka didirikanlah Nahdlatul Ulama. Cetha sanget para rawuh, didirikannya NU gawe njogo supaya tetap madhab 4, utamanya Syafi'i, supaya tetap Asy'ariyah Maturidiyah, supaya tetap wau thariqahipun. Niki satu. Dan nyuwun sewu, semua kader NU, pengurus NU enggak boleh keluar dari ini. Kok keluar berarti sampun boten NU. Enten kader NU ngarom-ngarom ni kunut boten NU. Enten kader NU ngarom-ngarom ni kirim donga, berarti nggih boten NU. Nomor kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. NU didirikan dalam upaya membuat gerakan nasional untuk mengupayakan biar Indonesia lepas dari penjajah. Merebut kembali tanah air, dan setelah berhasil direbut dijogo. Ojo sampai direbut bangsa lain, mengatasnamakan apapun, termasuk mengatasnamakan kami keturunan Rasulullah berhak merebut Nusantara. Enggak boleh. Enggak boleh. Kanjeng Nabi dawuh, man ahya ardon mayyitatan fahuwa ahaqqu biha min ghairi. Sapa wonge mbabat tanah yang masih kosong, babat alas yang masih kosong lalu dibangun kayak omah, digarap, ditanduri, maka dialah yang lebih berhak atas wilayah itu daripada orang lain. Dan ketika orang itu mati, haknya beralih kepada anak cucu ahli waris. Biyen para rawuh entah berapa puluh ribu tahun yang lalu, ketika Jawa mungkin masih kosong, datang orang tertentu yang wajahnya koyok kita niki, irungnya ya melesek koyok
kita niki ndugi teng tanah Jawa babat alas. Yang setelah diteliti ada yang namanya Pithecanthropus electrus kirose wong Arab. Kok wong Arab, wong Eropa, Palailo javanensis. Sumerep niki mboten. Nah, setelah mereka yang babat niku sedo diwarisi anak cucunya, setelah ribuan tahun anak cucu itu jadi jutaan, membentuk suatu bangsa, mendirikan negara yang berhak memiliki atas wilayah Nusantara, yo bangsa Nusantara diwarisi dari nenek moyangnya yang dulu mbabat alas niki. Lah kuwi digariskan oleh Kanjeng Nabi piyambak. Man ahya ardon mayyitatan fahuwa ahaqqu biha min ghairih. Sapa wonge menghidupkan bumi yang mati, tanah tak bertuan dibabat, lalu dibangun, ditanduri, dimakmurkan, dia dan keturunannya lah yang lebih berhak atas wilayah itu. Nabi dulu wilayahnya Makkah. Hijrah di Madinah, Nabi sebetulnya nyuwun sewu, coro siapa yang berhak menguasai Madinah, ya kaum Yathrib, penduduk Madinah piyambak. Tapi krono mereka bersepakat nyumanggaaken Kanjeng Nabi mimpin kota Madinah, maka Nabi menjadi berhak karena ada penyerahan, ada pelimpahan mandat dari penduduk Yathrib kepada Rasulullah. Wali songo para rawuh dakwah teng mriki setelah Islam ngrembaka sak pirang-pirang, lalu Majapahit bubar, mendirikan kerajaan Demak. Wali Songo merasa bukan kami yang berhak menguasai wilayah ini. Nah iso sekiranya ono keturunan Majapahit yang masuk Islam, ben kuwi ae sing mimpin tanah Jawa. Akhirnya Raden Patah, mboten wali, salah Wali Songo ngoten niku para rawuh. Halo? Nah kula panjenengan, kalau benar-benar NU kedah punya kepedulian, kesadaran betapa pentingnya mencintai, menjaga, setia kepada tanah air kita Indonesia, ojo sampai diambil alih orang lain, ojo sampai diklaim orang lain, ojo sampai ada upaya-upaya orang lain untuk menguasai wilayah ini. Kita para rawuh mempersilahkan wong Saudi menguasai wilayahnya. Kita enggak kepingin kok menguasai Saudi. Kita mempersilahkan wong Afghanistan menguasai wilayahnya sendiri. Kita mempersilahkan orang Mesir menguasai, mengatur-ngatur wilayahnya sendiri. Kita mboten pengen ngambil kok. Kita juga mempersilahkan orang Yaman, orang Hadramaut, orang Tarim, monggo negaramu, wilayahmu pek-peken, dhewe kuasanono, dhewe atur-aturen, aku ra pengen njaluk. Dan sebaliknya kalau kita punya kepedulian, iki nek bangsaku, iki tanah airku, iki nak aku tak jogo. Tolong kalau kami NU punya jargon hubbul waton minal iman, bila agama wajib, bila negara juga wajib. Tolong kocong-konco yang dari keturunan Saudi, dari keturunan Inggris, dari keturunan Mesir, dari keturunan Yaman, Tarim, tolong sampean menengahi. Ojo ikut campur, iki negaraku, ngono lho. Halo. Dan NU didirikan juga dalam rangka melepaskan wilayah ini dari cengkeraman penjajah, dan setelah berhasil merdeka,
NU tentu berkomitmen menjaga bagaimana wilayah ini tidak dikuasai bangsa lain. Niki amanah lho para rawuh. Biyen mbah-mbah babat ya berat lho para rawuh. Mungkin enek jin, mungkin enek gendruwo, enek sembarang. Wong jenenge babat, tantangane berat. Nah kula panjenengan diamanati jogonen wilayah sing sampun dibabat kalih nenek moyang. Itu pun juga atas restu saking Kanjeng Nabi, sapa wong mbabat suatu wilayah yang enggak bertuan, dia yang lebih berhak atas wilayah itu dan anak cucunya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuma kadang repot ini para rawuh, nyuwun sewu, semuanya bumi Allah. Kabeh niki nake Gusti Allah, ya terserah kami. Lek terserah Allah iya. Lek terserah sampean orang ngono. Semua ini milik Allah dan Allah membuat aturan lewat lesane Kanjeng Nabi. Tanah Arab yang dibabat bangsa Arab, monggo kedua wong Arab. Tanah Yaman yang dibabat bangsa Yaman, monggo niku kedua wong Yaman. Tanah Indonesia yang dibabat bangsa Indonesia, nggih niki hak bangsa Indonesia. Ora kena dupeh nek Gusti Allah terus Indonesia merebut Yaman. Yaman merebut ya ora kena para rawuh. Halo? Ahlus Sunnah pol-polan. Ngalor ngidul haul manakipan. Ngalor ngidul menggelar maulid terus-terusan. Amalia Ahlus Sunnah. Tapi enggak peduli menjaga tanah airnya. Niku mboten NU. Nasionalis pol tapi enggak Ahlus Sunnah. Niku sanes NU. Ngaku Ahlus Sunnah tapi enggak nasionalis blas. Niku ya sanes NU. NU niku Ahlus Sunnah pol, nasionalise ya pol. Cinta Rasul bagian dari kesempurnaan iman, cinta dan menjaga tanah air juga bagian dari iman. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wan nasi ajmain. Sira kabeh imanmu ora sempurna. Imanmu ora sempurna sebelum kamu lebih mencintai saya, kata Nabi, daripada mencintai dirimu sendiri, anakmu, orang tuamu. Cinta Rasul benar-benar menyempurnakan iman. Tapi cinta tanah air itu juga sunnah Rasul. Nabi niku menurut hadis Bukhari, hijrah teng Madinah selama 16 bulan ora oleh salate ngiblat teng Ka'bah. 16 bulan dikengken ngiblat madhep Masjidil Aqsa selama 16 bulan. Lah Nabi akhirnya kangen, aku iki asline Mekah kok ora oleh madhep. Aku asline Mekah kok ora oleh madhep Mekah. Terus Nabi kangen. Nyuwun datang Allah, ya Allah nyuwun kiblate diwangsulaken madhep Masjidil Haram. Akhirnya turun ayat qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardoha fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram dan seterusnya. Muhammad ingsun pangeran weruh sampeyan sering dangak ning langit ndonga njaluk kiblate balik Masjidil Haram. Kiblat sing mok senengi, kiblatan tardoha. Wis mulai saat ini balik maneh madhep Masjidil Haram. Fawalli wajhaka syatral, bareng Nabi diparengaken kiblate madhep Ka'bah malih, madhep Masjidil Haram, madhep Mekah. Nabi remen para rawuh. Berarti Nabi niku rindu Mekah napa mboten? Halo, Nabi rindu Mekah napa mboten? Nabi cinta Mekah napa mboten?
Niku lho bukti bahwa Nabi itu cinta tanah kelahirannya. Nabi cinta tanah airnya. Kalau kita oleh Mbah Hasim diajarkan hubbul waton minal iman, cinta tanah air, sejatinya ajaran cinta tanah air itu sunnah Rasul juga. Wong Rasul juga cinta tanah air. Nah, makanya NU mboten namung njogo Kanjeng Nabi, mboten namung mahabbatur Rasul, tapi juga hubbul waton. Garis besar didirikannya NU, satu himayatuddin, yang kedua himayatul waton. Menjaga agama supaya tetap murni ahlu sunnah wal jamaah. Yang kedua didirikannya NU, menjaga tanah air supaya enggak berpecah belah, enggak diambil bangsa lain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, yang pertama dipun jogo ahlu sunnahipun. Mengapa harus ahlu sunnah wal jamaah? Satu, ahlu sunnah wal jamaah yang utamanya madhab sekawan. Menikon naskahipun akurat. Imam Syafi'i nulis sekian banyak kitab, berjilid-jilid. Musnadus Syafi'i, Ar-Risalah, dan yang lain-lain. Imam Malik juga nulis kitab Muwatta, dan ajaran-ajaran Imam Ahmad ditulis oleh muridnya Ibnu Qudamah. Imam Hanafi juga menulis banyak Musnadul Hanafi. Juga ditulis oleh Al-Jassos, pengikutipun. Nah, lek kita nderek selain ahlu sunnah wal jamaah, niku nderek golongan yang enggak punya data. Nderek golongan yang enggak punya bukti fisik ajaranipun. Jenengan nderek Syiah yang katanya ajaran Ali bin Abi Thalib. Tapi Ali bin Abi Thalib mboten ngarang kitab. Mboten nulis kitab. Hanya Al-Kafi yang setelah sekian ratus tahun ditulis oleh tokoh Syiah, diklaim katanya itu ajarannya Ali bin Abi Thalib. Wong kaceke sekian tahun, nggih mboten valid, mboten akurat, ra kena dipercaya. Lek kula percaya teng madhab Syafi'i, pancen Al-Kuwi tulisane Imam Syafi'i dhewe, ngono lho. Halo? Kula panjenengan mboten nderek madhab 4 dari Imam Tsauri, dari Al-Muhasibi. Tapi nyatane Imam Tsauri enggak ngarang kitab. Imam Al-Muhasibi yo enggak ngarang kitab. Untuk diklaim itu madhabnya Ats-Tsauri pun dibuktine. Nek kula panjenengan nderek Dawud Ad-Dhahiri. Dawud Ad-Dhahiri nggih mboten ngarang kitab. Yang nulis kitab niku Ibnu Hazm, bukan Dawud Dhahiri. Terus diklaim katanya itu fatwanya Dawud Dhahiri. Durung mesti bener. Harus bermadhab 4. Satu dari madhab 4. Karena madhab 4 itulah yang bukunya asli ditulis beliau-beliau sendiri. Sejak beliau hidup sampai sekarang, buku itu masih ada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Saged dipahami nggih? Intine bermadhab itu Islamnya lebih akurat. Islamnya lebih valid karena berdasar buku yang ditulis Imam Madhab sendiri, yang buku itu ngantos sakniki tasik wonten. Kula matur sekedhik. Napa perlu harus ada buku? Perlu. Andai Imam Syafi'i mboten nulis andai Imam Syafi'i mboten nulis Ar-Risalah, andai Imam Syafi'i mboten nulis Musnadus Syafi'i, orang-orang begitu gampang klaim ini madhab Syafi'i, ini fatwanya Syafi'i, ini fatwanya Syafi'i. Ngawur para rawuh. Sehingga sulit diyakini keorisinilannya.
Tapi karena Imam Syafi'i niku siang mengajar, siang berfatwa, malam apa yang dia fatwakan di siang hari, malamnya ditulis. Sehingga wong tidak saenake dhewe ngaku-ngaku iki kaule Syafi'i. Ora sak penake dhewe ngaku-ngaku iki madhabe Syafi'i. Kenapa? Lek sampean ngaku madhabe Syafi'i, ternyata Imam Syafi'i mboten menulis, iku gayamu dhewe. Dados mirip-mirip Quran. Quran iku sing apal wonten, naskah mushafnya juga wonten. Nah, sing nyekel mushaf nyemak niki, ngelingne mbok menawa apalane keliru maca. Ratusan orang yang hafal 30 juz, niku meluruskan barangkali ada percetaan nakal. Nyetak Quran ditambah-tambahi. Sing apal niki ngontrol mushaf, barangkali nakal dirubah-rubah. Sing nyekel mushaf asli niki nyemak barangkali sing apalan niku keliru maca. Sing niki ngontrol niki, sing niki ngontrol niki, Quran dari dulu ngono. Makanya sampai sekarang Quran ra kena dipalsukan. Injil atau yang lain-lain, mboten enten pastor apal. Mboten enten pendeta apal. Krono ra enek sing apal. Lamun ono percetaan nakal, tahun iki nyetak Injil tambah saayat. Ya ora enek sing roh, wong ora enek sing napa? Mboten enten sing apal. Bahaya. Lek teng Islam enten sing apal Quran, enten sing gadah mushaf aman. Nah, bermadhab Syafi'i enten guru sing mulang, guru sing mulang, guru sing mulang, guru sing mulang, lan enek kitabe. Mbok menawa mulangi keliru, mbok menawa ceramai keliru, mbok menawa murid santri nampine keliru, dikontrol kalih kitab, yang kitab itu ditulis sendiri oleh Imam Syafi'i. Sehingga sampai kita ajaran Islam ini tetap akurat. Dil. Alasan Mbah Hasyim, ayo nggawe madhab saja. Krono niki nyata valid akurat. Dan dari Imam Syafi'i, dari madhab 4 ngantos Kanjeng Nabi, jaraknya cedek sangat para rawuh. Imam Syafi'i sampai Nabi, niku namung terpaut 3 guru. Namung terpaut 3 guru. Imam Syafi'i berguru ke Imam Malik, Imam Malik berguru ke Imam Nafi', Imam Nafi' berguru pada Abdullah bin Umar, kuwi sahabat. Abdullah bin Umar berguru langsung tenggene Kanjeng Nabi. Mek kur kacek telu. Tentu kalau ada kemungkinan yang hilang, ada kemungkinan ajaran berubah, kemungkinan itu kecil sekali, wong jarake tasik cedek. Jenengan mboten nate ngaos langsung teng Mbah Munawir. Jenengan nggih mboten ngaos langsung teng ngene Mbah Abdul Qadir. Halo. Nggih mboten nate ngaji langsung teng ngene Mbah Ali Maksum. Tapi jenengan ngaji teng murite Mbah Ali Maksum. Yang jaraknya ke Mbah Munawir tasik celak para rawuh. Gurumu fulan, nah fulan kui murite Ki Atabek misalipun, Ki Atabek Ki Zainal murid Mbah Ali Maksum, Mbah Ali Maksum murid lan mantune Mbah Munawir. Mek kur kacek cedek ngono kuwi. Sehingga pilihan bermadhab 4 itu dari madhab 4 ngantos Nabi jarake cedek, dari madhab 4 ngantos kita informasi ilmu itu nyampe lewat jalur 2. Jalur guru ke murid, guru ke murid, guru ke murid, ngantos kiai kita teng murid, teng kita,
plus dikontrol dengan kitab yang ditulis sendiri oleh Imam Syafi'i. Saged dong napa mboten niku? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Selain madhab 4 mboten-mboten niku para rawuh. Yang mengingkari madhab 4 kula tak nderek wong saiki iki. Monggo. Tapi apa sampean bisa yakin ajaran wong kuwi bersambung sampai Nabi? Mboten iso. Lek kula hakul yakin ajaran Imam Syafi'i nyambung sampai Nabi. Lan niku wau. Syafi'i, Maliki, Nafi', Abdullah bin Umar, Kanjeng Nabi. Jalur lain Syafi'i, Imam Waqi', Hasan Basri, Abdullah bin Mas'ud, Kanjeng Nabi. Jalur lain Imam Syafi'i, Syekh Abu Yusuf, muridnya Imam Abu Hanifah, terus Imam Hanafi, terus Imam Ja'far, terus Imam Bakir, terus Ali Zainul Abidin, terus Imam Husain. Putune Kanjeng Nabi, Imam Husain saking Kanjeng Nabi. Dari titik Imam Syafi'i jalur sampai Nabi sedoyo. Dari titik Imam Syafi'i ngantos kita lewat Kerapyak, lewat Lirboyo, lewat Sarang, lewat Leteh, lewat pundi-pundi nyampe teng kita niki. Dan kalau khawatir ada guru keliru ngucap, khawatir ada murid salah tompo, nah dikontrol kali kitab yang ditulis piyambak oleh Imam Syafi'i. Dil. Kenapa kita bermadhab Syafi'i ngoten niku? Yang kedua, Quran hadis niku mboten saged dipahami biasa-biasa. Ada nasikh mansuh, ada tauriyah, ada majaz, ada kinayah. Mboten kene dipahami secara harfiah letterlek mboten saged. Dalam Quran ada am makhsus, dalam Quran ada mubham mubayyan, dalam Quran ada mutlak muqayyad, dalam Quran ada qayyid yang muktabar, ada qayyid yang ghairu muktabar. Dalam Quran ada yang seharusnya mufrad tibae jamak, seharusnya jamak tibae mufrad. Yang itu hikmahnya orang awam nggak tahu. Sing roh kudu wong sing ahli nahwu sorof, ahli tenan kalih ilmu balaghah dan yang lain-lain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Contoh para rawuh niki nahwu didik-didik. Wa minan nasi man yaqulu. Wa minan nasi iku setengah sangking para manungsa man utawi ana wong. Yaqulu kang ngucap sapa man yaqulu huwa atau yaqulu huwa. Dudu yaquluna, yaqulu huwa. Nek yaqulu niku wong siji amantu apa amanna? Wong siji lho. Amantu to. Tapi Quran ngucape may yaqulu amanna. Hikmah napa kudune amantu kok aman. Amanna billahi wa bil yaumil akhiri wa ma hum bimu'minin. Mereka mengucap kami iman padahal mereka ora iman. Nah, sing niku wau yaqulu huwa. Ketika wa ma hum gawe hum orang gawe huwa. Lho ngene iki piye? Lek mboten tiang ngalim tenan mboten saged. Contoh malih sing kadang wayu-wayu niki. Enten tiang wayuh mboten ber. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Monggo kiai dipikir. Di antara tanda-tanda kuasa Allah ciptakan untuk kamu semua azwaja. Azwaja niku mufrad napa jamak?
Jamak. Lek jamak maknane piye? Bojo akeh. Nggih ta? Quran iki krana nyebut azwaja mengisyaratkan wayuh niku angsal. Wong azwaja. Tapi lek kowe kepingin sakinah, keluargamu ayem tentrem, litaskunu supaya ngrasa sakinah sira kabeh ilaiha maring bojo mau. Ilaiha niku dhamire ha mufrad. Padahal isim sebelumnya azwaja. Lek pancen supaya sakinah kuwi. Quran dhamire litaskunu ilaiha mboten ilaihinna. Terus niki hikmahe napa ngeten niki? Wamsahu biruusikum. Biniku maknane napa? Kelawan. Bi maknane kelawan dah. Katabtu bil qalam, ingsun nulis kelawan pulpen. Syaribtu bil kub, ingsun nginum kelawan gelas. Wamsahu bi ruusikum. Maknane piye? Ngusapo kelawan sirah, ngono. Terus maknane bini ku napa? Wah, niku wong biasa mboten saged para rawuh. Laukana fihima alihatun illallahu lafasadata. Lamun ning langit bumi ana pangeran-pangeran akeh sakliyane Allah, hancur langit bumi kuwi. Supaya langit bumi ora hancur, jangan ada Tuhan banyak. Yang ada hanya Allah. Nah, aturan istisna niku nasab. Ja'al muslimuna illa zaidan. Ja'at talibun ja'at tulab illa zaidan nasab. Tapi temeriki rafa. Laukana fihima alihatun illallahu lafasadata. Lah kuwi piye? Teng Quran iku enggak sembarang wong iso memahami para rawuh. Contoh malih, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna, jadikan kami, bukan waj'alni. Kita semua wong akeh. Waja'alna, jadikan kami semua lil muttaqina imama. Jadikan kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Kalau kami semua niku imaman mufrad napa a'immah digawe jamak. Halo. Kami semua kan tiang kathah. Harusnya a'immatan jamak. Tapi Quran gawe mufrad waja'alna lil muttaqina imama. Iku piye? Ja'ala iku dulure donna. Maf'ul pertamane na, maf'ul keduane imaman. Lah maf'ul pertama kedua donna itu asline mubtada khabar. Dari mubtada khabar asline nahnu imamun. Nahnu iku jamak, imamun mufrad kuwi piye? Kudune kan nahnu a'immatun kudune ngono. Tapi Quran imaman mboten. Nah, ngono kuwi para rawuh enggak sembarang wong paham. Alhamdulillah. Imam kita Imam Syafi'i niku jagoan. Napa jagoan niku? Jagoane di bidang nahwu sorof. Imamnya nahwu niku Imam Sibaweh. Tapi di kitab Alkitab, Imam Sibaweh nulis kitab judulnya Alkitab. Teng kitab Imam Sibaweh niku banyak mengutip dari Imam Syafi'i.
Berarti sak ndure Imam Sibawi iku ya Imam Syafi'i. Bermadhab Syafi'i ini mboten salah blas. Siji sambung sampai Nabi lewat 3 jalur. Dari Imam Syafi'i nyampe ke kita lewat jalur guru murid, sanad namanya. Plus lewat kitab yang ditulis oleh Imam Syafi'i. Plus dari Imam Syafi'i ini pun derek madhab yang mancen ahli bahasa. Ahli nahwu sorof. Kalau tak memberi contoh bagaimana cerdasnya Imam Syafi'i. Jaran wajib zakat apa mboten? Goleki dalil ra ketemu. Dalil Qur'ane mboten enten, dalil hadise mboten enten. Nek sapi zakat atau tidak ada dalilnya. Kambing zakat atau tidak ada dalilnya. Unta zakat atau tidak ada dalilnya. Himar enggak zakat ada dalilnya. Lek jaran ra disebut. Imam Syafi'i ditangkeleti jaran wajib zakat mboten. Ternyata Imam Syafi'i pakai dalalatul iktiron. Di Quran atau hadis, jaran itu penyebutannya atof kepada unta sapi, atau atof kepada himar. Kalau penyebutan dalam Quran, jaran kui atof kepada himar keledai, berarti jaran enggak wajib zakat. Kalau dalam Quran atau hadis, jaran penyebutannya atof kepada sapi atau unta, berarti jaran wajib zakat, wong unta wajib zakat. Ternyata di Quran penyebutan jaran, itu atof dengan keledai, dengan himar. Wal khayla, wal bighala, wal hamira, litarkabuha wazinah. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla jaran, wal bighala bighal, keledai, wal hamira himar. Disebut podo atof. Lek disebut podo hukumnya ya podo. Iki wajib, iki wajib, iki wajib. Lek iki enggak wajib, iki yo enggak wajib, iki yo enggak wajib. Nah, Nabi nyebut himar ora wajib zakat. Krono Nabi nyebut himar ora wajib zakat, berarti jaran yo ora wajib zakat, sebab di Quran jaran himar disebut secara atof. Dilnya ini. Niku lek mboten cerdas kaya Imam Syafi'i mboten iso jawab para. Contoh malih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jenggot niki wajib diingun apa boleh dipotong? Wajib napa mboten wajib? Mungkin mboten wajib, bisa sunnah, bisa mubah, gitu. Wajib napa mboten wajib mendawakne jenggot? Ada perintah a'ful liha, panjangkan jenggot. Wa qassus syawarib, potong kumis. Lah perintah kuwi wajib. Kok wani-wani ini loh madhab Syafi'i orang mewajibkan. Pakai ilmu para rawuh. Lek atof ku ya podo. Lek niki wajib, niki ya wajib. Lek niki sunnah, niki ya sunnah. Nah, dicari dalam hadis, baik di Bukhari atau Muslim, potong kumis, potong kuku niku sunnah, mboten wajib. Al-fitratu khamsun, kesunatan niku ana 5. Qalmul azfar, potong kuku. Wanatful ibti, njabuti rambute kelek. Wasiwaku, sikatan. Wa qassus syarib, potong kumis. Wa halqul anah, nyukur ponaan niku. Sumerep toh? Lalimo kuwi Nabi orang ngarani wajib. Krono potong kumis menurut Nabi enggak wajib, maka perintah a'ful liha, panjangkan jenggot, itu juga tidak wajib. Enggak mungkin a'ful liha wa qassus syawarib,
panjangkan jenggot, potong kumis, niki wajib, niki sunnah. Ora iso. Diarani atof lek wajib ya wajib loro-lorone, lek ora wajib ya loro-lorone mboten wajib niku atof. Ngoten niku para rawuh, mboten sembarangan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niki wau napa maknane biru usikum? Nurut Imam Syafi'i maknane sebagian. Bini lho maknane sebagian. Secara nahwu memang ada bi maknanya sebagian. Bil basta'in wa addi awid al-siqi wa mislama wa min wa an bihantiqi. Kanti bak kelawan bak sira nggawa makna isti'anah kelawan. Wa addi sira nggawa makna mutaaddi. Awit sira gawe makna iwat ingsun tuku kelawan sakmene rupiah niki diijolaken iwat. Al-siqi gawe makna ilsok ingsun mlaku ketemu Zaid. Wa mislama bi maknane ma'a wa min ada bi maknanya min sebagian dan di Quran ada aina yasrabu bi bihal muqarrabun. Di surga ada sumber mata air, para muqarrabun ahli surga diperkenankan minum biha. Maknane minum kelawan bengawan, nopo minum sekabehane banyu bengawan, nopo minum nempel bengawan, ilsop, nopo minum bareng bengawan, bimana ma'a, nopo minum sebagian dari banyu bengawan. Napa maknane bi? Sebagian. Di ayat niki satu-satunya makna yang masuk akal yasrabu biha maknane minum sebagian. Nek yasrabu biha bi dimaknai sebagian maka wamsahu bi niku ya dimaknani sebagian. Beruntung sekali para rawuh kita bermadhab Syafi'i niku. Nderek imam madhab yang tidak hanya bersanad sampai Nabi, lebih dari itu dia juga jagoan di bidang nahwu sorof. Lah kita niku lek enten tokoh orang ngerti nahwu sorof, wis ra iso percaya dengan kebenaran fatwane. Malam ya'rifin nahwa la yusaku bi kalami. Wong kok ra ngerti nahwu sorof ra entos. Apa ra entos iki, men? Napa? Ragodak. Ya wis ora kena dipercaya to. Lah kok ora kena dipercaya? Wong Quran kuwi bahasa Arab, hadis bahasa Arab, sangat terkait dengan kaidah nahwu sorof. Lah niki tukang berfatwa, tukang dawuh gak ngerti nahwu sorof kan kacau. Nah kita dipilihkan derek madhab Syafi'i. Ternyata di antara alasannya Imam Syafi'i jagoan di bidang nahwu sorof. Kita panjenengan boten mamang blas. Dan anehnya semua ulama-ulama bermadhab Syafi'i itu terwarisi atau mewarisi koyo Imam Syafi'i meskipun enggak maksimal. Ploso madhab Syafi'i, kiai-kiainya ya jagoan di bidang nahwu sorof balagha. Lirboyo jagoan nahwu sorof balagha. Sarang jagoan nahwu sorof balagha. Dan ngoten niku para rawuh. Menawi kanca sanes madhab sanes kan rapate ngerti nahwu sorof niku. Organisasi sanes niku. Halo. Yai Huda Ploso jagoan. Terus Mbah Maimun jagoan. Mbah Fakih Langitan jagoan. Sedaya para rawuh. Ki Said Agil ya tambah enggak karu-karuan. Jagoan bis. Jadi kita ber-NU bermadhab Syafi'i ora mamang blas. Ilmune bersanad sampai Nabi. Lalu kiainya, ulamanya, tokohnya nguasai nahwu sorof. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tiang sing boten ngerti nahwu sorof.
terus berfatwa. Kira-kira dos pundi cara memahami beberapa contoh berikut niki. Dan ini hanya bisa tuntas kalau pakai nahwu, nahwu sorot. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Misalipun tenggene niku wau apa? Aula mastumun nisa. Utawa sira demek wong wedok. Demek niku napa? Nyentuh maksudnya napa? Senggolan. Senggolan niku apa? Sebagian memaknainya jima. Sing batalaken niku lek jima. Lek orang jima demek antok ya ora batal. Dos pundi para rawuh cara memastikan maknane demek napa jima. Lek dimaknain demek tok batal. Lek dimaknain jima demek ra batal. Barulah batal lek jima. Ditingali siakipun dari awal siak ayat itu siak tentang wudu. Dan wudu itu menyangkut hadas kecil, mboten hadas besar. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Wong-wong sing padha iman, lek sira kabeh arep njumenengi salat, basun wajahmu, tanganmu wudu. Wudu niku hadas besar napa kecil? Hadas kecil. Lalu bla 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 terus enek ayat au jaa ahadum minkum minal ghaid utawa suwijine sira tas mari teko WC. Tiang mantun teko toilet niku pipis hadas besar napa kecil? Kecil. Perintah wudu hadas kecil, keng toilet hadas kecil, aula mastumun nisa utawa sira nyentuh wong wedok. Supaya lamastum niku tetap menyangkut hadas kecil, ojo dimaknani jima. Makna nono nyentuh biasa. Lek moro-moro lamastum mok maknani jima, berarti keluar dari konteks. Jima kui hadas gede mas. Hadas gede kui duduk wudu tapi mandi jinabat. Engka mongko ayat itu dari awal tentang wudu. Tas teko ghaid teko WC juga tentang wudu. Lah kok moro-moro lamastum dimaknain jima. Lah kuwi malih hadas besar, malih mandi. Halo? Koyok ngeten iki para rawuh. Lah niku lamun wong berfatwa gek enggak ngerti kan blind ngoten iki. Belai napa belain mereka. Pokoknya bahaya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Contoh malih. Innama harrama alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Innama niku maknane sesungguhnya takkid mawon napa dimaknai hanya. Lek dimaknai hanya, sesungguhnya yang Allah haramkan hanya 4. Bangkai, babi, darah, sembelihan untuk berhala. Sing haram hanya 4. Berarti liyane 4 halal kabeh. Makanya dek dereng suwe ini kok ono golongan kirik halal. Enek to? Lah kuwi perkara yang memahami ngono kuwi. Lelek kabeh inama mok maknani hanya. Terus piye kowe maknani innamal a'malu binniat. Ngamal kabeh kuwi hanya dengan niat. Berarti ra usah rukuk sujud, hanya apa ngono? Kapan innama kuwi takkid dimaknai sesungguhnya? Kapan innama hasr hanya? Niku enten kaidah-kaidahipun dalam ilmu ma'ani.
Sehingga mungkin kita terangaken dalu niki para rawuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus muni ayat qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuh illa ayyakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir seterusnya. Katakan Muhammad, la ajidu ingsun ora nemu panganan yang diharamkan kecuali 4. Berarti sakliyane papat halal kabeh, ora ngono. Ayat kuwi makiyah fi'ile mudhari la ajidu. Bukan wajadtu tapi ajidu. Jadi maknanya sertakan mudhari'nya. Sekarang ini saya tidak mendapatkan haram kecuali 4. Sekarang pas neng Mekah. Perkara besok-besok neng Madinah. Allah nambah haram iki yang besok. Lek saiki iki sing haram papat. Lawong haram papat saiki pas neng Mekah diperlakukan sampai saiki teng Solo-Solo barang. Halo. Celakanya nggak terjemah. Lah terjemah itu enggak membedakan antara terjemah madhi dan terjemah mudhari. Nabi Ibrahim mimpi ken beleh putrane Ismail. Lek cerita niku isu tentang peristiwa ngipi mau bengi. Lek isu cerita tentang mambengi niku madhi napa mudhari? Halo. Sesok esuk jenengan cerita tentang ngipi mau bengi. Niku madhi napa mudhari? Madhi dah wis kelewat waktune. Tapi Ibrahim ceritane damel mudhari. Ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fangdur madza tara. Hai anakku inni ara ingsun saiki ngipi. Piye kok saiki ngipi? Mestine ini ra'aitu. Mboten ini aro. Ternyata maknane peristiwa lampau diceritakan dengan mudhari. Niku maknane ngipine ramek kurpisan. Ngipine ping bolak balik. Malaikat bersolawat. Gusti Allah bersolawat. Solawate kan biyen. Tapi Quran dawe pakai mudhari. Innallaha wa malaikatahu yusalluna mboten madhi mboten sallau yusalluna nopo maknane harusnya madhi kok gawe mudhari kuwi maknane terus-terusan ora leren. Halo. Alhamdulillah para rawuh kita ni dadi wong NU dari Imam Syafi'i jagoan ilmu alate. Lah ulama-ulama ngantos kiai sing mimpin NU niki rata-rata juga jagoan di bidang nahwu sharaf pun mboten mamang blas. Sing mboten NU cara thariqah mboten jatman. Saniki enek sing dudu jatman lho. Lho. Enten mboten sing mboten derek jatman. Enek toh? Kula roh dhewe para rawuh. Mboten ngalim. Nahwu sarape kacau. Laqad ja'akum rasulun. Rasulun kan fa'il. Halo. Kudune memaknainya laqad ja'a. Temen-temen yekti wis teka ing sira kabeh. Kan ngono to? Sapa sing teka? Rasulun seorang rasul utusan. Tapi lek maknani laqad ja'akum temen-temen wis yekti nekaake sapa ingsun kum marang sira kabeh. Leku ingsune king endi ku? Ngono bahaya. Duwe panutan ra entos nahwu sara. Nahwu sara gagal apa maneh balaghoe. Balaghoe gagal manteke gagal apa maneh usul fikih. Enggak mungkin orang paham usul fikih
tanpa paham balaghah dan mantek, ora mungkin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh nomor 3. Nderek madhab Syafi'i niku nderek madhab yang koleksi hadisnya kita yakini lebih lengkap daripada madhab lain. Maliki jos, Hanafi jos, Hambali jos. Tapi ono tapi ini. Imam Maliki itu lebih banyak di Madinah. Enggak sering kemana-mana. Imam Syafi'i, Imam Maliki banyak di Madinah. Bagaimana kalau ada sahabat setelah Nabi sedo, sahabat ini hijrah teng Taif, kaya Ibnu Abbas. Sahabat ini hijrah teng Mesir, kaya Amr bin As. Sahabat hijrah teng ini Yaman, kaya Mu'ad bin Jabal, dan yang lain-lain. Kaya Sa'ad bin Abi Waqqas hijrah sampai Cina. Kados Abu Ayyub al-Ansari hijrah ngantos Turki, makame teng Turki, Istanbul. Ba'da Nabi sedo, sahabat niku kemana-mana. Kemana-mana tentu membawa riwayat hadis toh. Imam madhab niki namung meneng teng Madinah, khawatir piyambak ini ku namung weruh hadis yang diriwayatkan sahabat-sahabat yang ada di Madinah mawon. Lah piye hadis yang di Mesir? Ya piye hadis yang di Baghdad? Imam Syafi'i mboten ngoten para rawuh. Imam Syafi'i ini masa kecilnya teng Mekah. Banyak meriwayatkan dari ulama Mekah, dari sahabat yang ada di Mekah. Rodok remaja umur 10, 9, 11, mondok teng Madinah, mondok ngaji teng Imam Maliki. Di situ tentu banyak mendapat riwayat hadis, riwayat dari para sahabat. Imam Syafi'i jadi hakim qadhi teng Yaman 3 tahun. Tentu kalau ada sahabat ke Yaman menyebarkan hadis, Imam Syafi'i ambil. Imam Syafi'i hijrah teng Kufah, Basrah, Baghdad. Imam Syafi'i ambil hadis ke sana. Makanya punya guru Imam Waqi'. Imam Waqi' punya guru Hasan Basrah, Hasan Basri. Terus Imam Syafi'i jadi dosen berijtihad, jadi mujtahid tengene Baghdad. Terkenal dengan qaul qadim. Sepuh pindah teng Mesir. Ngajar teng Al-Azhar. Berfatwa lagi, merevisi beberapa fatwa yang ada di Baghdad. Namanya qaul jadid. Imam Syafi'i jelajah. Jadi lamun sahabat nyebar kemana-mana, nyebar hadis, itu sudah diambil kembali oleh Imam Syafi'i. Mbah Hasyim Asy'ari, Wali Songo memilihkan madhab Syafi'i, antara lain dengan pertimbangan, insya Allah koleksi hadisnya lebih lengkap. Dong nopo? Dong nggih? Ben mundak mantep NU ning ngoten lho. Ben mboten tolah napa? Ben mboten tolah toleh. Terus mboten namung niku para rawuh. Imam Syafi'i ketat menverifikasi, ketat menseleksi, ketat menfilter riwayat le ora sahih moh. Sampai di antara pengikut Imam Syafi'i namanya Imam Bukhari, Imam Muslim. Wah, Masya Allah. Wih hadis cacat di era gelem. Said Maliki menulis kitab Manhalul Latif. Di situ piyambake nyeritakan bagaimana Imam Bukhari yang bermadhab Syafi'i begitu ketat menverifikasi, mensaring hadis ini. Angsal hadis tekon tinggi, prawine fulan. Diparani teng omahe, dicek langsung, dinyatakne langsung, fulan iki sregep salat apa ora? Fulan iki nutup aurat apa ora? Fulan iki mimpin anak bojone nurut syariat apa ora?
diparani, disurvei langsung. Nah, konangan perawi itu ngapusi jaran. Imam Bukhari sumerep, piyambake nyeluk jaran, ben moro diiming-iming damel suket. Krono diiming-iming suket jarane moro. Bareng jarane moro cekel taline, sukete ra diwehni. Dirose Bukhari, wo iki ngapusi. Lek jarane dihapusi, engko bojo mbok wek ya dihapusi. Iki kira-kira umat ya dihapusi. Akhirnya hadisnya dicorek dan disetatuskan hadis palsu. Wah, jadi lek ora sahih tenan moh. Lah Imam Syafi'i sendiri ndamel kaidah, idza sahhal haditsu fahuwa madhhabi. Pokoke hadis sahih Mas, kuwi dadi madhabku. Lek ora sahih mboten purun. Jadi madhab Syafi'i ini koleksinya lengkap dan akurat. Apa enek sing ngungkuli prinsip yo akurat, yo lengkap, yo komprehensif, yo akurat. Kadang ada yang akurat tapi rapatek lengkap. Kadang ada yang lengkap tapi enggak akurat. Kadang rapatek lengkap, yo rapatek akurat. Lah madhab Syafi'i ini ku dua prinsip itu dipakai. Takamul wa diqqah. Yo komprehensif, lengkap juga akurat pun luar biasa. Dan kenapa harus lengkap? Quran mengamanatkan. Wa ma atakumur rasul fakhudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apapun ajaran yang telah disampaikan Rasul padamu, ambil semua. Membuang hadis itu enggak boleh. Membuang sunnah itu enggak boleh kalau sahih. Tapi ambil semua tanpa koreksi, ambil semua tanpa filter, ambil semua tanpa verifikasi. Itu yang enggak benar. Sebab Quran dawuh, in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyin. Kalau ada berita apalagi yang bawa orang fasik, harus diklarifikasi, harus dikonfirmasi. Enggak boleh langsung diterima. Nah, madhab Syafi'i perpaduan dari akurat dan lengkap. Ya lengkap ya akurat plus analisanya top krono nguasai nahwu sorof. Dil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mari. Ini materi perkuliahan rada abot didik. Mboten napa-napa. Sesekali enggak. Ben ngerti filsafatnya kenapa yang dipilih Mbah Hashim kok madhab Syafi'i. Selanjutnya para rawuh, ada kejanggalan tiang sakniki ini. Lek pancen derek prinsipe Imam Bukhari, lek pancen derek prinsipe Imam Syafi'i, lengkap akurat baru dianalisa bersikap. Niki kadang-kadang ngawur tiang sakniki, latah. Sembrono. Ada pihak yang berkali-kali konangan bohong memalsukan makam. Lah kuwi sik dipercaya. Padahal Imam Bukhari ana wong ngapusi jaran ming pisan iki lho. Langsung ra dipercaya. Riwayate dihukumi palsu maudhu. Niki wis nawu sorope ra iso. Ngapusi pisan. Lho ngono iki lho sik di percaya piye to Kang. Kok kaya ora enek tokoh liya sing luwih ngalim. Mbok yo golek tokoh liya sing luwih ngalim, sing luwih amanah, sing luwih jujur, mengke dawe malih kena dipercaya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Suka bikin cerita halu.
Yang itu berarti goroh ngapusi palsu khurafat. Lek palsu khurafat ya berarti goroh. Lek goroh ceritanya ya maudhu, hadis palsu. Ya jiburadduh, wajib ditolak. Napa mbahku iso ngundur nih pesawat. Mbahku sewengi mi'raj ping 70. Nabi sak umur mek kurping pisan. Mbahku sewengi ping 70. Tuh kepalanya kiai yang paling alim masih lebih hina dibanding kaki dari golongan kami yang paling ahli maksiat, paling ahli bodoh. Mbahku iso memadamkan api neraka. Mbahku iso nyetop matahari. Mbahku iso bentak malaikat mungkar nakir. Mbahku sekali duduk iso maca Yasin ping 90.000. Lalu mbahku sik cilik, sik tamyiz wis apal Quran sak rakaat sekali hafal. Jarene sedina fardu 17 rakaat ya berarti 17 kali hatam Quran. Wih. Ngeten iki goroh para rawuh. Ngeten iki ngapusi. Dan kebenarannya juga sulit dikonfirmasi. Biyen madhab Syafi'i lek gak sahih moh. Lah saiki ana wong ngaku bermadhab Syafi'i sembrono. Ayolah semangat hati-hati niku kita warisi. Lek pancen NU tenan, lek pancen madhab Syafi'i tenan. Dong apa ora? Dan soal nasab, apalagi nasab Rasulullah SAW, Imam Ibnu Hajar pakai prinsip kehati-hatian itu. Ya napa lek dawuh, yam bagi likuli ahadin an yakuna lahu ghiratun fi nasabihi syarif sallallahu alaihi wasallam wa dhabtih hatta la yantasiba ilaihi sallallahu alaihi wasallam ahadun biduni haqqin. Niku dawe sinten? Ibnu Hajar. Dengan kitab As-Sawa'iqul Muhriqah. Harusnya setiap orang itu punya kepedulian, punya kepekaan menjaga nasab sucinya Kanjeng Nabi. Harus benar-benar akurat biar tidak sembarangan orang begitu mudah ngaku-ngaku keturunane Nabi. Sebab lek enggak kita jogo sembarang orang gampang. Engko semprul barang ngaku keturunan Nabi. Lek sembarang wong ngaku keturunan Nabi, malih ahlul bait niki enggak murni. Quran mengamanatkan, mensucikan ahlul bait. Wa yutahhirakum tathira. Bagaimana suci murni wong kita sembarangan. Ajaran ketat lek enggak sahih aja milih sapa kudu ketat. Nek cara kula ploso mantep, Lirboyo mantep, Sarang mantep, Langitan mantep, Tebu Ireng mantep, Tambak Beras mantep, Krapyak mantep, Seh Semprul ya ora mantep wong lam ya jelas ya. Enggak jelas. Malaikat iki para rawuh sing jaga langit sampai sapitu lah cara langit gaib. Niku pas Nabi badhe mi'raj kan saben pintu dijaga malaikat. Sapa kuwi? Muhammad. Diutus sapa enggak? Endi surate? Ngono lho. Apa surat jalane apa jenenge? Dhewean apa karo sapa? Kali Jibril ya wis munggah. Saben lawang lho dicek para rawuh betapa hati-hatinya malaikat njaga amanat. Enggak sembarang orang boleh masuk. Padahal tamu ini loh Kanjeng Nabi. Yang enggak perlu dicurigai. Soal Nabi pancen enggak perlu dicurigai. Tapi tugasnya malaikat ngecek. Tetap dilakoni. Nah,
Monggo lek pancen NU tenan, madhab Syafi'i tenan, ojo sembrono. Sing dadi takmir, ojo sembarang wong diundang ceramah teng masjid. Ojo sembarang khotib diundang sing rung mesti ahlu sunnah wal jamaah, sing rung mesti ngalim. Ojo sembarang sing tukang sholawatan diundang teng mriku. Mungkin khawatir enggak amanah tajwidnya, enggak amanah ceramahnya, enggak amanah niatnya. Lah saiki lho sholawat wis bener lho, macane digawe gaya-gaya malah salah. Contoh, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Gunah toh? Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kan ngono kudune. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi warda anis sahabah. Ya Rabbi warda anis sulalah. Kudune ngono. Deloken saiki, mundak gaya, mundak salah, mundak gede bayarane. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Enek model ngono. Jenengan wajib njogo ilmu tajwid. Jenengan wajib njogo anak didik. Jenengan wajib njogo umat jamaah. Ojo sampai ketularan sing salah. Ojo sembrono para rawuh. Ngadah perawan dijaluk Joko. Ojo sembarang Joko mau terima. Kudu ditakoni lanang tenan apa ora kuwi. Engko tibake waria. Lanang tenan NU apa ora kuwi. Mbiyen maratuwa kula pas kula nyuwun. Jan ratedeng aling-aling timbang bendol mburi. Timbang rame mburi mending ning arep ditakoni pisan. Kowe NU apa ora? Kula ansor karek ndudukne kartu ansor niki lho Bah kula. Bapakmu nggih NU jelas, emak nggih NU. Terus dijawab kalih calon maratuwa. Lek kene nak sak kucing-kucingku NU. Nggih kula kalah. Kene wedhuse NU nak. Kene pitike NU nak. Ngerti karepku? Napa? Nak sesuk harlah NU dus wedhus. Kowe gelem ya tak beleh, monggo. Niku wedhus NU. Dibeleh gawe acara harlah ya. Pawurun mau nek wedhus ra NU eman arep tuku gelang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja sembarang Joko diterima eman. Perawanmu mok pondokne Ploso Lirboyo Krapek solihah iso ngaji kitab NU tenan. Diajak mau oleh mantu DPR teko Wahabi blah. Cek piye ngono. Ojo para rawuh amanah. Yang terakhir, derek madhab Syafi'i sambung Nabi. Dari Syafi'i ke kita akurat lewat guru murid sanad namanya, plus lewat kitab yang ditulis sendiri oleh Imam Syafi'i. Nomor kali Imam Syafi'i jagoan di bidang ilmu alat, nahwu, sorob dan yang lain kita mboten mamang. Nomor 3, hadis Imam Syafi'i lengkap karena ambil dari banyak kota, dari banyak daerah negara. Plus akurat, contoh nih Imam Bukhari, salah satu pengikut madhab Syafi'i. Dan berikutnya, dari Imam Syafi'i ini komitmen moralnya luar biasa. Mentalitasnya luar biasa. Cara saiki ini enggak mangsah disogok. Lek wis duwe prinsip haram ya haram. Bener ya bener wis ra kena dinyang. Niku Imam Syafi'i. Ora wedi sapa-sapa, wedine namung teng Gusti Allah. Ora punya kepentingan. Kepentingannya satu, piye carane aku diridhoi pengira. Tenggene kitab Ad-Da'watu Tammah, Imam Syafi'i niku ada bab manaqibu al-a'immatil arba'ah. Manaqibnya Imam Madhab 4. Antara lain manaqibnya Imam Syafi'i.
Niku ditulis ngeten. Dados hakim qadhi teng Yaman 3 tahun. Nah, selama 3 tahun boten purun mangan dari gaji hakim niku. Dan utuh duit niku. Wangsul dalamnya Mekah ketika itu. Sebelum nyampe rumah, duit niku piyambake dorobal khimah ngedrikne tenda, berteduh di bawah tenda, sapa sing liwat ditawani diparingi. Ngantos yatra niku telas. Wangsul matur ibune, ngapunten Bu, yatra kula gaji king Yaman mbuh pinten, telas jenengan boten kebagian Bu, ngapunten. Dadak ibu ini zuhud pisan. Qanaah pisan ra kedonyan blas. Wis nyiapaken saut pecut. Wis tak siapi pecut iki lho Nak. Kok sampean mulih dhuwitmu durung mok entekne. Durung mok sedekahne kabeh. Tak sabeti karo pecut ya. Slamet sampean, dhuwitmu wis. Napa para rawuh Imam Syafi'i kok mboten gelem mangan gaji? Sakjane nggih halal. Mboten haram. Cuma gaji hakim itu beda dengan gaji guru. Lek cara rasa Imam Syafi'i. Hakim niku kan hakim agama cerai to biasanya. Kasus pegatan niku lho. Nah, 100 kali mensidang, 100 kali ketok palu, 100 kali hakim agama itu membuat marem sing menang, tapi gawe loro ati sing kalah. Lah gitu, hakim kan mesti ngono. Imam Syafi'i rawani mangan gajine, khawatir besok teng akhirat digugat karo sing loro ati niki. Mending tak sedekahne kabeh, besok lek sing kaluke gugat, aku karek kondo gajiku rata pangan, tak sedekahne kabeh. Lek pengen mau peken wis. Lho wong alim kaya Imam Syafi'i lho para rawuh, enggak punya kepentingan material jabatan serambut pun. Niki marzuki jenengan nek badhe nderek sak rambuté ra mamang. Beda dengan wong ngalim dalil rocos, golek dalil ya iso, golek dalil pesanan ya iso. Wong niki lek doyan duit bahaya. Nyun sewu nggih, nyun dipadosaken dalil. Bangun di pemakaman umum niku rapopo. Nabi nglarang lho bangun di pemakaman umum. Halo? Sing olah dibangun niku ning tanah keluarga, tanahe dhewe. Itu pun lek tokoh, wong soleh, wong top. Lek wong biasa-biasa ya biasa mawon. Wong tengene Tebu Ireng Mbah Hasim lho tanah-tanahe dhewe. Ngono ya ora dibangun to. Mekur dikubur biasa mawon. Mbah Dahlan ya tang wong top pendiri Muhammadiyah. Makame nggih biasa mawon. Nah, niki enten wong berkepentingan nyuwun sewu iso sampean golene dalil. Piye carane oleh tak bangun di pemakaman umum, bahkan menutup menginjak-injak banyak makam di sampingnya. Niku lek sing ditakoni niki rakyat radoyan dhuwit haram iki lho dalile. Tapi lek sing ditakoni ya doyan dhuwit gek 1 miliar ya. Piro Mas? 1 miliar. Tambahno titik 1,5 miliar. Wong berfatwa doyan duit bahaya. Wong berfatwa pengen jabatan bahaya. Ngeten iki oleh ora oleh anu nyuwun sewu. Mengke lek diolehaken jenengan kan gadah putra. Mengke kula tampi PNS teng mriki. Tapi niki sampean halalaken. Orang yang enggak komitmen full akhirat. Niku lek berfatwa bahaya. Lah kita nderek Imam Syafi'i mboten mamang blas. Wong gaji mboten wani mangan saking wedine besok dituntut teng napa Bu? Teng akhirat. Niki
dan yang lain-lain tentu. Sebagai pertimbangan kita monggo tetap NU dan ojo sembarangan NU, tapi NU yang benar-benar bermadhab 4, utamanya madhab Syafi'i. Nah terus paling penutup akhir, Islam termasuk di dalam madhab Syafi'i, niku mengambil pendapat orang, fatwa orang, tidak semata-mata dilihat dari ngetope wong kuwi. Tapi juga harus dilihat dia membidangi bidang apa. Lek ngetop-ngetopan Imam Asy'ari kalah karo Imam Syafi'i, ketokohannya kalah jauh dibanding Imam Syafi'i. Wong Imam Asy'ari niku pengikuti Imam Syafi'i. Cuma Imam Asy'ari itu fokus menekuni kajian di bidang akidah. Nah, Imam Asy'ari pancen derajate, levele sak ngisore Imam Syafi'i. Cuma dia membidangi bidang akidah, maka dalam akidah rujukan kita Imam Asy'ari. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bermadhab Syafi'i. Secara umum kalah derajat, kalah level kalih Imam Syafi'i, tapi Syekh Abdul Qadir nekuni di bidang ketorikoan, tirakat sak tunggalane, bayat, ngresiati, tokoe. Maka untuk hal torikoh sing kita jadikan rujukan antara lain Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Imam Bukhari, Imam Muslim pengikut Imam Syafi'i. Levelnya kalah adoh dibanding Syafi'i. Cuma Bukhari Muslim fokus nggarap menekuni di bidang hadis. Nah, rujukan kita di bidang hadis ya Bukhari Muslim. Saged dong niki nggih. Terus Imam Tobari pengikut Imam Syafi'i, Ibnu Katsir pengikut Imam Syafi'i. Kalah adoh levelnya dibanding Syafi'i. Cuma Tobari, Ibnu Katsir dan yang lain-lain niku menekuni di bidang tafsir. Rujukan tafsir ya Imam Tobari antara lain Imam Ibnu Katsir. Al-Jazari menekuni di bidang tajwid, bermadhab Syafi'i. Kealimannya kalah dibanding Syafi'i. Tapi khusus untuk tajwid dia lebih menekuni. Rujukan kita Al-Jazari. Qiraah kita ikut Nafi'. Hafiz kita ikut Imam Hafiz. Yang dia juga bermadhab Syafi'i. Lek ngilmune kalah adoh dibanding Syafi'i. Cuma khusus untuk qiraah dia lebih menekuni. Nah, rumus ngeten iki kudu para rawuh. Aja woh kiai iki top. Nah, aja. Enten ulama top teko Saudi. Dawuh tentang nasab. Tapi dia enggak menekuni di bidang nasab. Maka kita bisa lebih percaya kepada orang yang tingkat kealimannya di bawah dia, tapi dia menekuni di bidang nasab. Ojo dikepiahuyah, iki apa? Enten kiai top dawuh niki haram. Alasan yang mengandung apa misalnya tripsin babi. Tapi kiai niku namung jarene. Enten guru kimia SMP, enggak alim, enggak terkenal. Sebelum menyatakan haram atau halal, dibawa ke lab nih. Diberi cairan kimia untuk dibuktikan, diurai, ada apa enggak unsur tripsin babi yang katanya haram itu tadi. Guru SMP mawon tapi wis mbuktekne teng lab dan enggak ada. Lalu guru SMP ahli kimia yang ngarani halal. Orang bercoba ngarani haram. Yang dipilih ngetope apa keahliannya? Halo. Yang dipilih sekarang sudah harus mulai begitu. Jadi saat ini dadi kacoi sebabnya sing dawuh iki lho ulama gede, sing dawuh iki lho ulama gede, takono dawuh di bidang keahliannya napa mboten? Sak gede-gede ning ulama lek soal carane gawe pentol.
Lah kula ya luwih percaya nang ngene bakul apa? Bakul bakso. Nah, sami kalih ngoten niku. Niki sekedar napa damel ular-ular, damel cekelan mensikapi situasi yang rodok ruwet, soal nasab, soal sembarang barang. Sebab saling klaim iki boloku wong top-top iki boloku wong top-top iki. Nah, sing bener sing ndi? Terus ngeten para rawuh, kalau ada kiai difitnah, sakniki menah kiai niku biasa. Kiai difitnah. Terus pundi niki? Bingung kula. Ojo percaya medsos. Ojo percaya netizen. Netizen ini ra roh apa-apa. Wonge ning Jogja, netizen sing komentar elek-elek iku omahe Papua. Lah ngerti apa dia tentang orang Jogja? Lokusnya di Jakarta, kasus tukaran karo tonggo ning Jakarta. Netizen sing komentar macem-macem, wong Malang lah ngerti apa? Ora oleh percaya karo netizen ora roh apa. Lek pengen roh tenan, tirun Imam Bukhari wae parani neng napa wae? Parani neng lokasi neng omahe samane kono seminggu turu langgar lho. Kare ngamati takon tonggo-tonggo wong kuwi piye to jane? Wong kuwi piye to jane? Lah niku mungkin jenengan sumerep data yang valid. Pun mugi-mugi kita tetap NU tetap kuat, Nahdlatul Ulama dijogo kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sekedar damel nambahi setengah menit atau maksimal 1 menit 1. Bismillahirrahmanirrahim Fatihah itu dalile Bukhari 5046. Sing ngarani bismillah ra enek dalile salah. Nomor 2, iftitah kabiro walhamdulillahi katsira kuwi dalile Sahih Muslim nomor 630. Sing ngarani kabiro ra enek dalile kuwi yo salah. Kunut subuh dalile Bukhari 1001. Sing ngarani kunut subuh ra enek dalile kuwi yo salah. Tahiyat njuding ngeten mawon ora diubah-ubah nih. Kuwi Sahih Muslim juz 1408. Sing ngarani ra enek dalile salah. Wiridan ba'da jamaah dibaca keras supaya sing awam saged neroaken setiap hari. Kuwi riwayat Bukhari Fathul Bari juz 2 halaman 324 sahih. Buyar jamaah salaman sekirane imame ngalim sepuh dicium tangan kuwi dalile Bukhari 4377. Sing ngarani ra enek dalile salah. Ndonga dilagok-lagokne jenenge pujian. Ndonga disairne jenenge pujian. Nabi juga ndonga dilagok-lagokne. Bukhari nomor 2837. Wong traweh senengane ngimami wacane surat Al-Ikhlas. Surat Qul huwallahu ahad. Biyen sahabat yo enek sing ngimami surate bolak-balik surat Qulhu. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Apa sampean kok ngimami Qulhu terus?" Tiang niku jawab, "Kula seneng teng surat Qulhu." Nabi terus dawuh, "Krana kowe seneng Qulhu, besok kowe bakal mlebu swarga." Halo? Kita biasa Qulhu napa mboten lek tarawih. Lah kuwi Sahih Bukhari 774. Ngoten nggih? Tetep NU nggih? Jadi madhab Syafi'i ini dalile sahih, madhab Syafi'i akurat, madhab Syafi'i lengkap, madhab Syafi'i bersanad sambung sampai Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i jagoan nahwu sorob, Imam Syafi'i cerdas, Imam Syafi'i wedi zuhute luar biasa. Kula panjenengan ra usah mamang. Al-Fatihah.